joto nono sarikam ga hanyo hailam sugo norok ra ani channel o tini bo nga tini belai kene interesting video ongnai norok naibo srengoi banai bai ke tini super niri ang norok phunongnai making nga abo pra snamani sini pra snam bai men jora paithak jora norok lang phunoi nga norok nai tung ani video no tai tabuk phana ana channel no je subscribe khai tong khai ri tai video no subscribe likes share khai ni tapuk di nga comment khai ji norok ni bage ang naisingkai tongo nongni comment box o ang nai tongo norok nai ani video no angge amo ke tola kake abono ri bisingo tanai tamni bagai ngake sandara jangnai sramnani bagai ponso angge norok bagai joman tongana rio dai tongmani tola no angge seng truk video nai endi kin thalanya angge norok nai tongdi gaya amo tak daba ke tabok sakori subi tongo karno kholmani bagai pons tuoi norok nai tongdi video no de ko naji puja tamakai bosta basic suwi kai obono rawoi erpore oro hero erpore ke tola dawai snamo ge naji ko norok nukuni kunga bage snam tong norok video no achak jora nai tong di gangera nai kra bustang botongo tola oro nani bagai ge norok video no bahengjak no comment khanin tapung di ge norok Nugui manai pura full video nai tongli paisa jo asno mo ge phanjane pula complete ingka super ge norok bahen jak naji pula bahe tongmani tak bahe ingka osamate hai tawai thaka kat pul ngarang tong mani sa bono platuk lugai ako bai taw ko nai ko tanga ye norok bang sa ngai di jot no complete diro bai ta bai ngai norok hai kana ani video sayo nyai tong di te bes kang norok ni bagai te video kam to bitongo ngai norok ani channel no share kaji like kaji comment kaji share kaji ge malai phina norok bai katal video jotono no sare ka ham te jotono ka ham tong di hambai